жуьгтийн тӀаьхьенах ю иза аьлла. ХӀара жуьгтийн тӀаьхьенах ма ю, жуьгтийн йоӀ ю иза аьлла. ТӀаккха важа шена и аьлча, йоьлхуш хиллера боху. Шена аьлча йоьлхуш хиллера иза. И йоьлхуш йолуш, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и йолу чу веара. Чу веанчу хенахь хӀокхо элира: «ХӀай, Сафият, ахь хӀун до, хӀунда йоьлхуш ю, хӀун хилла хьуна?» аьлча, вукхо элира боху шена, иштта Хьафсата, Хьафсат бохучо аьлла хилла иза, иза вай бусалба, вай нана ю иза. Цо аьлла шега, ша жуьгти йоӀ ю аьлла шега. Ша жуьгти ю, Ӏарбой а жуьгти ю аьлла, иштта и новкъа деана йолуш ю ша аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀатееш ву иза. И паргӀат йоккхуш ву иза, цуьнгахь гӀо доккхуш ву иза, цо боху: «ХӀан». Пайхамар боху цуьнга: «Иннаки лабнату набиййин». Хьо пайхамаран йоӀ ма ю, пайхамаран тӀаьхьенах. Ибнату, лабнату набиййин аьлча, цигахь цуьнан лууш верг ХӀарун-пайхамар ву. «Ва инна Ӏаммаки ланабий», хьан ден ваша а, иза пайхамар ма ву. Цигахь вуьйцург пайхамар хьахийнарг, пайхамар лиънарг Муса-пайхамар ву, Ӏалайхиссалам. «Ва иннака латахьта набиййин», тӀаккха и ши хӀума хьахийначул тӀаьхьа кхуззалгӀа хьо элчан хӀусамнана ма ю, элира боху цо. «Фа фима тафхару Ӏалайки», ва хьанех тенза дора хьуна тӀехь довзал, дозал? Хьо пайхамар тӀаьхьенашех ю хьо, тӀаккха пайхамар хӀусамнана а ю хьо, сагатта оьшуш хӀума дац хьуна аьлла. Иштта аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта дог хьаьстира боху цуьнан. Иштта шен хӀусамнана могуш йоцуш хиллачу хенахь, вайн элча муха хилла цуьнца. Вайн элча вара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнана могуш йоцуш хилла, цуьнан гонахьа волуш вара иза. Цуьнан хӀу оьшу хьош вара иза. Цуьнан доӀанаш деш вара иза. Деле цуьнан дарба доьхуш вара иза. Цунах цхьаъ боху Ӏайшас боху, Делан элча вара хьуна шен муьлхха хӀусамнана а, царах муьлхха а, цхьаъ могуш йоцуш хилча, цуьнан ван а вогӀий, цуьнан тӀе хаза хӀара доӀанаш а деш, тӀе киг хьокхуш, дарба леладора цо боху. ХӀара доӀа дора цо: «Аллахумма раббан нас, азхӀибил баъса, ишфи ва анта шшафи, ла шифаа илла шифаука, шифаан ла югӀадиру сакъама». ХӀара вайн элчано дитина доӀанашех цхьа доӀа ду хӀара вайн, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, могуш воцуш волу стагана иштта цуьнан тӀе киг диллина хӀара доӀа дар. ДегӀий дац иза. ХӀай адам кхоьллина хила волуш волу хӀай тхан Дела. ХӀара хӀокхунах беана хила болуш вара бала дӀабаккха, хӀокхунах дарба де ахь, хьо бен вац дарба деш верг, дарба хьоьгара бен дац, ахь дина хила долуш долу дарба ду, тӀаккха цо боху цхьа цамгар а ца йитта бохуш, иштта чулацам болуш ду иза. ДегӀий дац иза. اللهم رب الناس، أذهب البأس، اشف وأنت الشافي، لا شفاء إلا شفاؤك، شفاء لا يغادر سقما. Коча хӀума вала гӀерташ, тӀаккха цхьа дечигаш тӀе ухкуш, цхьацца тайнаш тӀе ухкуш къахьоьгуш болчаьрга. Церан цхьа а бух бац, я динехь мегаш хӀумаш дац уьш. ТӀаккха дагар доьхкий бохуш, юха тӀаккха цхьа шадаш беш, юха и тайнаш тӀе хьоьрчош, тӀаккха юха цхьаболчара и тӀехула дуьрниг хьовзайой, юха и дӀа а дой, и цӀерг кхуссий, юха и цӀаш, цо гӀовгӀа мел яьккхина, бӀаьрг хилла, юха и так доху, и цӀерг кхоьссича оьхкуш. ГӀовгӀа яц цо. Иза цхьа жахӀалал ю иза, бух болуш хӀумаш дац уьш, мегаш хӀумаш дац уьш. ХӀокхахь ду-кх дохьа. Меттахь бу-кх бух. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динчул а доккха дарба мичахь хир ду? Мичахь лоьху вай пайхамар динчул а доккха дарба? Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Да, да, да. Цундела, иштта хӀумангахь пайхамар хӀун аьлла хьожуш, пайхамарца хӀун доӀа дина хьожуш, уьш Ӏама а деш, тӀаккха и болх бан беза. Дуьрниг хьийзош, кхидерг деш, гӀуллакх доцург ца лелош, метте хӀара доӀанаш шайна Ӏамадахьарий, тӀаккха хӀора наноша шаьш Ӏамадахьарий. Вай царна, вайн элчано хӀара тайпа доӀанаш вайн чу а даьхна, уьш Ӏамадеа, вай дӀа оьхуш далахьарий, вай бехк бу царна ца хаа. Дуккха а дакъа вай бехк бу. Дуккха а жохӀалал дӀаелира вай дагӀига. فالزوج إذا تلمس مواضع الألم من زوجته وحنى عليها كان لذلك عظيم الأثر في نفس المرأة, боху. ХӀусамдас шен хӀусамненах дог лозуш, и могуш йоцуш йолчу хенахь, цуьнан лозуш йолчу меттиган тӀе куьг диллина, цуьнан доӀа дар, цуьнан Дала жоп далар-м хьала вахьа ду, и ца хилчий а, эцу Могуш йоцуш йолу эцу зудчунна йоккха асар еш хӀума ду. Эцо иштта санна хаза доӀа дар, и санна гонахьа валар, цуьнан дог лазар, эцо шен хӀусамнана дӀагайтарций, йоккха асар хуьлу эцу зудчунна. Шен дола деш дуй хаьа цунна, ша езий хаьа цунна, ша лорий хаьа цунна, шен сий дой хаьа цунна, шен пусар дой хаьа цунна. Цундела оцунах ах дарба хуьлу эцу зудчунна боху. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар доккха масал, хаза масал вайн хьагайтина. Делахь а дуккха хӀусамдай бу-кх хӀара хьелаш, хӀара Пайхамар вайн хьагайтина хила долуш долу хьелаш, иза уьш хьа ца оьцу цара, цхьаболчара хьа ца эцарел совнаха, иза, субханаллахӀ, ала бегӀал доцуш цхьа осал мах хеташ нах бу. ХӀусамнана, хӀу гонахьа вала везаш ву цунна, хӀу дан дезаш ду цунна. Ша, хӀун дина, кхидерг тергал ца до. Гонахьа ваьлча эхь хета, ша цхьа осал хета. ТӀаккха цуьнан доӀа дича эхь хета. Цуьнан могуш йоцуш ваьлча, гӀоли хир ю хьуна, иншааллахӀ. Хьуна оьшшина со волуш ву хьуна хӀокхахь. Муьлххачу дарбана мичча лоьра тӀе а юьгур ю хьуна, са ма гатде аьлла, цуьнан хаза дош ала даго ца вуьту иза.